Hás gorí noya noya gan ókkol, noya noya tarana ókkol, zibá Kawal Nur Kobir official channel asé, ibár mazé faiba. Acá gorír onora beggúne fúni saiba bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibar nam Abu Ammar, ibá Rohingyar zimmadar. Mastor Islam báiyain salam zanar, zibar nam Abu Ammar, ibá añárar zimmadar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián dukká taranar formaic goijjé zibá Mastor Muhammad Islam, ehón Malaysiar zominot. Íbar gór accíl de Arkanor mazé Kulabilot. 25 August dóri yar agolóti íbaye Arasar mazé ham goijjé, zong goijjé. Yar baade Malaysia zaiyóre foóñiccé. Hénde sóbo uggúa Arasar báindolla uggúa taranar formaic goijjé. Zeddúr fúniba beggúne dua goríba bóli acá gorí. Zibar nam Abu Ammar, ibá añárar zimmadar. Zibar nam Abu Ammar, ibá añárar zimmadar. Mastor Islam báiye ehón salam zanar, zibar nam Abu Ammar, ibá añárar zimmadar. Zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Ruáingar boro zibá amire muhtaram, Arsar lidar zibá amire muhtaram. Allah pake raham gorer ar gorer karam, Arkanot hefazot raikké Porwardegar, zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Mastor Muhammad Islam báiye salam zanar, zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Yar baade Ustad Haled Arsar bútor. Yar baade Ustad Haled Arsar bútor. Sóhi jamat kul duniyait óiyere hóbor. Sóhi jamat kul duniyait óiyere hóbor. Bout jamate Arsare hótom goittó sar, kintu nize asar har, yián báfi kul no far. Zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Mastor Muhammad Islam báiye cúkuriya zanar, zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Morar bútor zibon gorer beggúne zane, hótom goittó sar munafek ól beimane. Kintu Arsa zibá asé banai loiyum har, Arsa fatire banai loiyum añárar golar har, zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Mastor Muhammad Islame cúkuriya zanar, Arsar báiyaindóre abar salam zanar, zibar nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Zibar nam Abu Ammar, ibá koumor lidar. Arkan decot asé noni Arsa fati, Allah taala razi óiyere háti háti. Mog Bormare beimanore mari dar lati. Toi uddá Arsa jamat fissá no dar, tara mumikká dar. Zibá Ruáingar lidar, zibár nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Mastor Muhammod Islam báiye cúkuriya zanar, zibár nam Abu Ammar, ibá Ruáingar lidar. Mastor Muhammod Islam Malaysiar zominot, Arkan decót gór accíl de Kuhular bilot. Arkan decót gór accíl de diyan Kula bil. Malaysia zibon gorír beci hañdir dil. Zeddur fare eddur arsát modot gorí zar, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Ruáingalla bafi bafi bát faní no hár, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Zetodin azad no gore, etodin tákibo. Sóhi jamatore Allah dóngco no goribo. Incállah Ruáinga zatir hók loi dibo. Tarar fore Allah pakor modot tákibo. Zeçe niki zulum sole, eçe demak zidar, zibar nam Abu Ammar. Mastor Muhammod Islam báiye cúkuriya zanar, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar golar hár, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Arkan decót zaiyóre azad goittó sár, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Malaysia ziba asé Mastor Islam. Arsár báiyain zedún asó foranor foran. Arsár báiyaindóre aijja cúkuriya. Arsár báiyaindóre aijja zanar salam. Bout maincé yare sare dóngco goittó sár, bout maincé yare dare gail dito sár, kintu raham goribar Allah Porwardegar, kintu raham goribar Allah Porwardegar. Zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Raite dine Ruáingalla nitti bafi zar, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Arsár báiyain zedún asé decór golap ful, Al Jununi decór fagol, Ruáingar golap ful. Óre fagol Al Jununi Ruáingar golap ful, Ruáingalla bafi bafi fagai felar sul. Dua goró, dua goró, muhtoromor hayat lamba óibar, zibar nam Abu Ammar, iba Ruáingar lidar. Mastor Muhammod Islam báiye cúkuriya zanar, zibar nam Abu Ammar, iba koumor lidar, zibar nam Abu Ammar.